Kachobun logoichuton tugul en koindo. Anyiny kobo chi, ng'wan kobo tiony. Kosubkei ak Joshua Kibet Yegon, ne inendet koboisie en mbugetab Maasai Mara National Reserve kotogu koter. Koimuch kosor tiondab osnet ne naat ko Laitiko, nekomiten en eunekab biik chekomoche kobar tionyoton. Kimwoini kongoi Joshua Kibet Yegon, officer nebo Wildlife Service, en kasit nemie nekokoyai, nekokopreserven tiondab timin nekokiwonote en komostab Takitech, nekoborchingei kiplokotinik kobar. Kokopreserven tionyoton mi komie, koket akoi kaa ak nyokorib kot ko nguni komi safe. Kisomchini serikali nebo county nebo Narok kokerwech Joshua Kibet Yegon, kokoinwech promotion sitakoribwech tiong'ichu sitakiamen koikeny. Kongoi. Kosubkei ak meng'ikab kokwetab Chepkoyet en Transmara Kong'asis, komwoe kole kosor Joshua Laitiko nekokiwonote en komostab Takitech kokotyeme kiplokotinik kobeten sobet. En koinutik chu kekurenon Kibet Yegon, aboisie en Maasai Mara National Reserve. Kasit noyoe ko ripsetab tiong'ik. Ki en oin kasitab mut anam report kele miten tiondo nekomong en Maasai Mara. Ko kinanam areacten ak awe notitoi kowonote plokotinik. Koib kokwoutiet Yegon koterengei tionyoton ak kolita kwo konyin ole koker inendet en compound nenyinet kokeni ofisaek chebo ripsetab tiong'ikab timin KWS koit asikobit kowekta kwo mbugetab Maasai Mara. Kiabareben plokotinik ak akete tionyi ak nyon arib en gaa. Akoi nguni komiten safe tionyi. Konye kityo kewekten kwo Maasai Mara. Kacher inendet meng'ikab komosoton koker kole korib tiong'ikab timin en oret agenge nekikimiten tetutik choton chebo tourism en emet. Kosubkei ak meng'ikab komosoton komoche serikalitab county nebo Narok ak kibagengeit nebo ripsetab tiong'ikab timin KWS koker kole koikochi Yegon konunotiot kosubkei ak kit nekoyai nemobo atkan tugul. Ane abo kokwoni, kokwenyun Joshua Yegon. Ko ngitokemiten iman en amut, ko kokikose kele kiwonu tiondo en yun. Lakini ngobakakta boisienyin Yegon, ak kolabat kotor bokosor tionyiton. Ak koket akoi konyinet, kot ko nguni kokerat en konyin oribot. Ko ngunon kesome serikali ak serikalitab county nebo Narok koker zawadi nekokoi, kokoi ot promotion amun koyai kit nekararan kabisa. Ko kongoi kabisa. Titus Rop, Nenyon TV.